بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. القاعدة الثامنة عشرة. Dan bermula kaedah yang ke-18. النادر هل يلحق بجنسه أو بنفسه. Bermula perkara yang nadir. Nah, adakah dihubung akan dia akan nadir dengan jenihnyo, jenih benda nadir, أو بنفسه, ataupun dihukumkan, dihubungkan dengan dirinyo, diri benda nadir. Ha, tu kaedah dia. النادر هل يلحق بجنسه أو بنفسه. فيه, padanya, pada jawab بهذا الاستفهام ni, خلاف, ada khilaf. والترجيح مختلف في الفروع. Dan bermutarjih, nah, ialah bersalah pada furu'. Setengah masalah tarjih gunung, setengah pada furu' tarjih pada يلحق بجنسه, setengah masalah يلحق بنفسه. Belah mana masalah dia? فمنها, maka setengah daripadanya, daripada furu', مس الذكر المباني, sentuhkan akan zakar yang dipotongkan akan dia. Nah, orang panggil zakar golek-golek jenih dia. Nah, panggil duk bubung, ha, tu. Tapi kalau zakar hok dipotong tu panggil nadir. Ha, dah. Maka orang panggil nak hukum lah, nah. Nah. Nampak dak? Ha, dia panggil, orang panggil kalau jenihnyo, mana ada, lah mana مس الذكر المباني, sentuhkan akan zakar yang dipotongkan akan dia. Orang panggil zakar yang dipotong tu panggil وهو النادر. Nadir, zakar hok tak potong tu panggil hok tu. Orang panggil jenih dia belah tu lah. Ha, jenih tu orang panggil duk pada tuai tak dipotong. Ha, tu dia. Nadir. Ha, tapi tak nak temu mana dah. Ha, dah. Kata, oh, dipotong dah. ตัดให้เป็ดกิน dah. Ha, jaga nak temu. Lepas tu kita sentuh, kalau kita sentuh, ha, kalau sentuh zakar tu, hok biasa tu, ha, panggil jatuh air semaye. Adapun zakar hok dipotong ni, hok nadir ni, jatuh dak air semaye? فيه وجهان, padanya, pada مس الذكر المباني, وجهان, dua wajah. Mana dua wajah? أصحهما, bermula asah daripada dua wajah tu, أنه ينقض, bahawasanya مس الذكر المباني ينقض, membatal ia, yakni الوضوء, akan wuduk. Sebab apa orang panggil batal wuduk? إلحاقا بجنسه. Ha, إلحاقا بجنسه, orang panggil diilhaq, يلحق lah. Mana إلحاق بجنسه. Apa جنسه? وهو كل الذكر. Nah, bermula ia jenih bagi zakar tu, orang panggil semua zakar. Bila sentuhkan akan zakar, jadi batal air semaye. Nah, walaupun zakar tu potong hok nadir, maka dihukumkan dengan jenih dia. Iaitu jatuh air semaye, walaupun tepung zakar, zakar dipotong sekalipun. Sebab apa dia kata ينقض? لأنه, kerana bahasanya الذكر المباني, zakar yang dipotong tu, يسمى ذكرا, dinamo akan dia zakar lagi. Ha, tu dia. Orang panggil zakar lagi. Walaupun tak hidup. Ha, tak ada yang berguling dah. ومنها, dan setengah daripadanya, daripada furu'. Gapo lagi? العضو, apa nama? لمس. ومنه, dan setengah, ومنها, setengah daripada furu', لمس العضو المباني. Panggil gi sentuhkan akan anggota, bukan zakar. Anggota yang dipotongkan akan dia. Nah, من المرأة, daripada, kita kata daripada perempuan. Nah, makno tu, laki-laki gi tepuh kenake perempuan jatuh air semaye. Mako ore panggil kito tu, nah, tange dio putuh ataupun jari dio putuh. Nah, ha, tu. Mako gi setuh kenake anggoto perempuan yang dipotong tu jatuh dok air semaye. Fihi, padonyo, pado ini masalah, masalah lamsu idwil mubani tu. Wajhani, duo wajoh. Asahhuhuma, asah daripado duo wajoh tu, adamun naqdi, tak batal wuduk. Ha, tak batal wuduk. Ha, dah. Sebab apo tak batal wuduk? Li'annahu, kerano bahwasonyo idwi al-mubani minal mar'ati ni la yusamma imra'atan. Tiado dinamokan akan dio, akan idwil mubani minal mar'ah ni, tak dinamokan akan perempuan. Lepah tu? Ha, dah. Sini belah mano sini ni? Ore panggil adamun naqdi ni, ai ilhaqan binafsihi. Ha, sini apo panggil yulhaqu binafsihi. Mako kiro dio je lah. Ha, dah. Asal dio tiap-tiap anggoto perempuan bilo gi setuh juzuk mano pun tak apo lah, jatuh air semaye. Tapi apo ni dio kiro diri dio. Dio mano bilo cabut tu tak ado namo kato perempuan tu. Li'annahu, kerano bahwasonyo ore panggil idwi al-mubani ni minal mar'ati tu, la yusamma imra'atan. Tiado dinamokan akan dio akan perempuan. Tiado dinamo akan dio akan idwul muban tu. Tiado dinamokan imra'atan, tak namo perempuan doh. Lepah tu batal-batal tu, wan naqdu manutun bilamsil mar'ati. Padahal bermulo batal wuduk tu, batal air semaye tu, digantungkan dengan setuh perempuan. Mako juzuk dio yang terpotong tu tak dinamo kato perempuan, sebab tu panggil tak batal. Wa minha, panggil yo tengok masalah sini, panggil adamun naqdi ni ilhaq, ai ilhaqan binafsihi. Wa minha, dan setengoh daripadanya, daripada furu', nazaru ilal idwil muban minal ajnabiyyati, tiliklah oleh laki-laki lah kepada anggota yang dipotong daripada, anggota yang dipotong daripada perempuan ajnabiyah. Perempuan ajnabiyah makno sah nikoh lah. Asalnyo kalu kito tengok perempuan mano-mano juzuk pun tak leh. Nah, hare, berdoso. Lepah tu anggota dio terpotong, kito tengok buleh dok? Ha, kito tengok kaki hok dipotong, jari dipotong. Nah, pado aurat dio tu lah. Nah, kaki seputung. Ha, tu dio. Padahal kaki-kaki dio ni perkaro yang ditutung dah, yang ditutung. Ha, macam perempuan yang pakai stoking. Kerano keno katuk. Ha, lepah tu kito tengoklah kaki dio dipotong tu. Ha, hare ke tak hare. Dio kato wa fihi wajhani. Dan padanya, pada nazari, nah, ilal idwil muban minal ajnabiyah ni, wajhani, tubik duo wajoh, khilaf semato. Asahhuhuma at-tahrimu. Dan bermula terlebih asah daripada dua wajah ini, at-tahrimu ialah hare. Hare ke apo? Tahrimun nazari. Hare tilik kepada anggota yang dipotong daripada ajnabiyah tadi. Sebab apo hare tu? Ilhaqan bijinsihi. Ha, ni makno ia kepada jenih. Ya, ilhaqan bijinsihi. Kerana dihukumkan, disehubungkan dengan jenihnyo. Jenih bagi anggota tadi. Maka kalau kita tengok kepada jenih, ya, mano anggota, mano perempuan itulah, tiap-tiap perempuan dah. Bila kita tengok perempuan ajnabiyah tu hare, maka orang panggil anggota yang dipotong ni, orang panggil dihubung dengan jenih dia. Bukan dihubungkan dengan diri dia tu dak. Wa wajhu muqabilihi nuduru kaunihi mahallal fitnatin. Wa wajhu muqabilihi, dan borong wajoh muqabilnyo, muqabil bagi asoh ni. Yakni muqabil sini ai al-qaili bi adami tahrim. Yakni al-qaili bi adami tahrim. Yang mengato lah yang muqabil dengan tak hare kita tengok tu. Ha, dah. Lepas tu orang panggil, mano dalil kata tak hare? Nah, wajoh ataupun dalil sebelah muqabilnyo ialah nadir keadaannyo, keadaan bagi idwil mubah ni minal ajnabiyati ni. Jadi ya. Nadir keadaannyo, keadaan anggota saat ni tu. Nah, kaunihi mahal fitnatin. Nak jadi tempat bagi membawa pada fitnah. Fitnah membawa pada jimak ataupun mukadimah bagi jimak dia. Nah, panggil tengok kaki dia potong dia, oi, ha, cungak nyuk-nyuk dok lah. Sebab tu orang panggil ternapi tempat sengkau bagi fitnah. Tak apa ya dah. Hok terpotong tu. Wal khilafu, dan bermula khilaf. Jarin, bermula khilaf, ai bainal asah wa muqabilihi. Bermula khilaf di antara asah dan muqabil bagi asah sakni. Jarin, berlakulah ia khilaf fi qalamati zufri, pada kuping bagi kuku. Makna kuku yang dipotong, yang dikerat deh. Ha, ni dia. Maka situ pun, khilaf tu dah kuku. Ha, ya dah khilaf. Ha, rambut ke, neh, gigi ke, dia berlaku. Wa minha, dan setengah daripadanya daripada furu', lau halafa la ya'kulul lahma. Jikalau supahlah ia sore. Ha, kata wallahi la ya'kulul lahma. Tiada makanlah ia akan daging. Tu setengah akan daging. Nah, lepas tu, fa akalal maitata, maka makanlah ia bangkai. Ha, kita dah, tak seh makan daging lembu. Lepas tu, lembu tu mapuh. Dia makan daging lembu mapuh. Maka langgar supah dah tu. Padahal lembu juga. Kita ada. Fa fihi wajhani. Ha, dah. Maka daging-daging tak apalah, daging gapo-gapo pun. Tapi dia makan bangkai. Lepas tu bangkai tu dia daging juga. Ha, tu dia. Fa fihi wajhani, dan padanya, pada masa lau halafa la ya'kulu lahma. Nah, wajhani, dua wajah. Lepas tu belah mana? Makan bangkai. Supah kata tak seh makan daging. Tapi gi makan kan akan bangkai. Nah, bangkai-bangkai ni panggil benda mapuh yang tak sembelih ni. Wajhani asahhuhuma, bermula asah daripada dua-dua wajhain. Inda Nawawi, dia kata adamul hinsi, tak langgar supah. Nah, hare ke hare lah makan bangkai. Tapi masalah kita bersupah tak seh makan bangkai. Tak seh makan daging, lepas tu gi makan bangkai. Ha, panggil langgar supah dak? Dak. Ha, tu tak kena bayar. Tak kena bayar lah kafarah tu. Neh, tapi berdosa lah makan bangkai ni. Kalau tak ada jadi darurah ke. Wa yajriyani fi ma law akala, dan berlakulah oleh kedua-dua, dua wajhan. Nah, dua wajhan sakni tu. Tapi ya kira ini asah, dia kata adamul hinsi. Kalau maka biasa dia panggil hinsu lah. Ha, orang panggil langgar supah lah. Wa yajriyan, dia kira tu lain-lain tu. Daging tu jadi hok sembelih tu. Hok tak sembelih panggil bangkai, tak panggil daging. Gitu. Wa yajriyani fi ma law akala ma la yu'kalu. Dan berlakulah oleh kedua-dua, dua wajah sakni. Pada masalah jikalau makanlah ia halif, ia seorang yang bersupah, gi makan ma la yu'kalu, akan benda yang tak dimakankan akan dia. Ha, ni tu, tu makan kucing. Tu dia. Padahal kazi'bin, seperti zi'bin deh. Gi makan kan zi'bin ke apa? Dia bermakna harimau. Zi'bin ni gi makan dah. Wa himarin, dan himar. Himar kapung ni tak boleh makan. Dia kata, wallahi tak seh makan daging. Lepas tu gi makan zi'bin ataupun himarin. Padahal benda tu hare nak makan. Lepas tu langgar supah dak, ada khilaf. Tapi kalau asal kata tak langgar supah. Tapi hare makan benda tak boleh makan tu berdosa. Wa minha, dan setengah daripadanya daripada furu', al-iktisabun nadiratu. Ialah bermula. Wa minha al-iktisabun nadiratu. Allahu akbar kabira. Minha, dan setengah daripadanya daripada furu' ni. Kena baca degah-degah. Neh. Ha, ngantuk lagi ya. Al-iktisabu an-nadiratu, makna usaha yang nadir ni. Belah mana usaha yang nadir? Ha, kal wasiyati, seperti mana wasiat. Wal luqtati, dapat luqtah, benda pungut deh. Wal hibati, makna hibah, orang wi bare-bare kita tu. Orang wi bare tu. Hal tadkhulu fil muhayati, adakah masuklah ia, ia iktisab an-nadirah tu, fil muhayati, pada gilire. Ha, pada gilire lah. Fil abdil musytaraki, pada hamba yang disekutukan akan dia. Belah mana masalah dia? Ya, kalau kita ngan demo deh. Ha, misalnya, nak kita beli pakat, kita kongsi, ya, musytarak. Kita kongsi, ha, kita kongsi beli hamba. Beli hamba sore. Maka hamba tu hamba musytarak. Ya kena kerja kita lah. Jadi minggu ni ya kerja kita, kita letak seminggu deh. Minggu ni ya kerja kita, minggu depan ya kerja demo, ha, gitu. Bo tiba usaha yang nadirah mana tu? Mana tu demo wasiat kepada hamba. Nah, lepas tu duk dalam gilire kita. Boleh kita dak? Adapun makno hambo gi dapatkan akan bendo luqtah. Bendo luqtah tu buleh kito dok. Ataupun hambo kito ni ado diheboh, demo diheboh. Demo beri bagi sikit-sikit. Nah, kepado hambo kito buleh kito dok. Kerano usaho hambo buleh pado pengulu. Lepah tu pengulu tu, yo ado duo ore. Lepah tu hambo yo keno gile lah. Nah, yo keno gile. Makno minggu ni tu yo kijo untuk kito. Minggu depe yo kijo untuk demo. Bo tibo bilo jatuh usaho untuk kito tu, dale gile kito tu, mako dio buleh. Oh, siap demo ore lawi siap dio lah, dio dapat luqtah lah, dio dapat heboh lah. Mako ore panggil dio buleh tu buleh kito, ha, gitu eh. Nah, buleh kito ke tak buleh kito? Nah, ore panggil kalu kijo biaso tu buleh kito doh. Misalnyo hambo ni minggu ni keno kijo kito. Mako kijo-kijo biaso tu ke. Mako ore panggil bendo yo kijo buleh kito. Ha, tu biaso. Hok ni iktisab an-nadirah ni. Hok nadir ni. Ha, hok jare-jare berlaku ni. Kok mano ni? Yo kato musytaraki. Yo kato wajhani. Ha, tu iktisabun nadirah ni wajhani. Yo dah keno dah. Hal tadkhulu fil muhayati fil abdil musytaraki wajhani. Yakni fihi wajhani padonyo, pado jawab ini istifham ni. Wajhani, duo wajah. Mano duo wajah? Yo kato al-asahhu na'am. Bermulo asah na'am, yo. Apo yo sini? Yakni tadkhulu. Mano tadkhulu fil muhayati. Ha, gitu. Fil abdil musytaraki. Oh, yo. Nah, misalnyo hambo ni kijo kito. Pado yo buleh luqtah ke, yo buleh wasiat, yo buleh hibah, buleh kito. Ha, dio. Buleh kito pado pengulu dio. Pado gile ke, padahal pengulu dio duo ore. Tapi jatuh dale gile kito, yo kijo kito, buleh kito. Naam, wa minha, dan setengoh daripadonyo. Allahu Akbar. Ha, tu dio. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu' tu lagi, jima'ul mayyitati. Jimakkan akan perempuan yang mati. Ha, tu dio. Asal jimak, kalu jimak perempuan yang hidup, yo ado hukum dio deh. Yo ado hukum dio, jenih dio. Tapi gi nadir dah ni, jimakkan akan mayyitah. Mempermasuk zakar. Mempermasukkan akan hasyafah. Di dale farak bagi mayyitah ni nadir ni. Nah, hukum nadir ke hukum kito tu, hukum bagi jenih. Yakni tiap-tiap perempuan. Yo kalu yo nok jima'ul mayyitati yujibu alaihil ghusla. Ha, ore panggil bermulo menjimakkan akan mayat bagi perempuan ni. Nah, mewajiblah io jimak sani di atasnyo, di atas wati, di atas wati ni. Mewajib al-ghusla, akan mandi. Ha, yo kiro yulhaqu bi jinsihi ni. Ha, dari sini. Wal kaffarata, keno bayar kafaroh. Nah, an ifsadis shaumi wal hajji. Daripado wak binasokan akan poso dan haji dengan jimak ni. Kito ado poso Ramadan kan, kito jimak keno bayar kafaroh. Keno poso 2 bule. Ado wak haji, kalu jimak di dale haji, haji keno bayar kafaroh. Ha, tu, yo panggil ilhaq dengan bijinsihi ni. Ha, jadi walau mayat ni memang nadir, nok jimak mayat ni nadir. Ha, lah ni pelik-pelik belako lah akhir zame deh. Rusniyun. Nah, tu, rusniyun. Nah, pelik-pelik. Ha, akhir zame. Ha. Ore panggil suko rusniyun. Ore jadi nok jadi pelik-pelik ni. Ha, ni. Nok hidup apo hari tahu dah. Ore tak ado จุดมุ่งหมาย. Tak ado maksud hidup, tak ado pedoman nok duk mano, nok turah hawo nafsu ya. Wala yujibul hadda wala i'adata ghusliha. Dio tiado mewajib atas pado yujibu. Bermulo jimakkan akan mayyitah tu, tiado mewajib lah io jimak mayyitah ni al-hadda, akan had. Dah. Hok ni panggil lah nah. Wala tak, ore panggil hok ni panggil lah ni. Tak mewajibkan akan had. Dan tiado mewajib lah io akan i'adah, kan akan mandinyo mayyitah, tak keno mandi semula. Perempuan mano tu mayat tu tak keno mandi semula. Ore wati pun tak keno had zina dah. Ha, dah. Alal asahi, di atas asah, fihima, pado duo masalah. Mano duo masalah? Itulah la yujibul hadda wala i'adata ghusliha tu. Duo tu. Napok-napok yo gi kepado binafsihi tu. Wala mahra, dan tiado jenih mahar. Jadi la yujibul mahra, tok mewajibke akan mahar. Napok dok? Tok keno bayar, tok keno mahar. Ha, tu. Tok keno bayar hargo jimok tu. Kafa mahar dio tu. Mahrul misli tu dok. Nah, wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furuk tadi lagi, yujzi'ul hajaru bil mazi wal wadi. Hok ni belah mano? Madolah istinja denge batu tu. Ha, istinja bil waziyyi, maziyyi pado keluar dak keno. Madolah oleh batu pado istinja air mazi ni. Yo kiro jenih, yo kiro jenih. Kerano ore panggil mazi wadi tu, yo panggil jenih bagi air kencing tu. Air kencing yo mado denge istinja denge batu. Nah, ore panggil samo-samo jenih dio tu. Yang samo-samo keluar daripado lube parak, lube zakar. Ha, tu dio jenih dio. Nah. Makno tu madolah oleh batu pado istinjake akan mazi. Mazi tubik, istinja denge batu. Air wadi tubik, mako istinja denge batu buleh yo tu. Mado. Ha, kerano ilhaqan bijinsihi bagi. Ha, jenih dio belako tu. Alal asahi, di atah kaul asah. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furuk, yabqal khiyaru lil mutabayi'aini. Kekallah oleh khiyar bagi duo ore yang jual beli. Iza dama ayyaman, ha, apabilo berkekale lah oleh keduo-duo. Duo sekali, ayyaman, beberapo hari. Neh. Jadi, makno jual beli, lepah tu buh garing. Nah, duk, oh, seminggu duk duo hari tu. Lepah tu lah mano tu? Ado khiyar dok? Ado khiyar. Padahal dama ayyaman tu nadir. Ha, kito nadir. Ha, tu nadir. Tapi ore panggil ilhaqan lil jinsi. Jenih dio panggil tu, selagi mano tok bercerai. Ha, duo ore tu, ore panggil ado lagi khiyar majlis, ya. Ha, gitu. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furuk lagi, fi jarayanir riba. Pado pelaku, pado masalah pelakuke akan riba. Hukum riba. Nah, fil fulusi, pado fulus. Fulus ni asal dio duit temago. Iza rajat rawajal nuqudi. Apabilo lakulah iyo nufus, ha, seperti mano laku nuqud doh. Ha, laku denge nuqud ni mano duit-duit tu nakak ni. Mah perok. Asal dio riba-riba mah perok. Duit mah perok. Tapi bilo duit fulus tu, iyo laku serupo denge laku duit nuqud tu, mako ore panggil fulus tu, ha, ore panggil jadi riba jugo bilo kito jual, ha, denge, ha, ore panggil lah, tok ikut syarak. Ha, tok ikut syarak. Ha. Jadi riba jugolah. Ha, deh. Fi jarayanir riba fil fulus. Ha, jadi berlaku riba pado fulus. Jadi riba jugo ni. Neh, serupo denge nuqud nakak nge nakak, kalu kito wak lah ni jadi riba. Ore panggil kito wak lah ni denge nuqud pun, denge fulus pun jadi riba jugo. Bilo tu, iza rajat rawajan nuqud. Hok ni ore panggil ilhaq denge jenih dio. Ilhaq denge jenih. Ha, dah. Kerano diri fulus ni ore panggil. Ha, dah. Ore panggil lah, dah. Kalu diri dio tu ore panggil, ha, tok jadi riba. Kerano iyo jenih lain-lain. Ha, dah. Ataupun kerano iyo bendo lain-lain dah. Hok ni ore panggil duit fulus, hok ni duit nuqud. Ha, dah. Tapi ore panggil ilhaqan bijinsihi ni. Samo-samo jadi buleh wak beli belako. Fil fulusi, pas samo-samo laku. Samo-samo laku. Pas laku fulus tu seperti laku nuqud. Ha, sebab tu kalu nuqud jadi riba, nah, kalu jual tok keno bang jadi riba, mako fulus pun jadi riba ko. Wajhani, oh, yo kato jawabnyo wajhani. Oh, gitu. Minha fi jarayani, makno tu wajhani. Jadi fi jarayanir riba ni, wajhani. Fi jarayanir riba fil fulus ni. Ila akhir. Wajhani, duo wajah. Tapi asahhuhuma, bermulo asah daripado duo wajah tu la. Yakni la yajri riba fil fulus. La yajri riba fil fulus. Sebab apo? Ai ilhaqan binafsihi. Ha, tu. Ha. Keno ilhaq denge diri, buke diri jenih dok. Kalu jenih dok, samo-samo laku ke. Dio supo denge nukuk tu. Tapi dok. Nah. Wa minha, dan setengoh daripadonyo, daripado furu', ma yatasara'u ilaihil fasad, barang yang segero kepadonyo, kepado barang oleh punoh. Seperti mano make ni. Ha, make ni. Jual beli make ni. Ma yatasara'u ilaihil fasad fi syartil khiyar, pado masalah syarat khiyar. Fihi, padonyo, pado ma yatasara'u, wajhani, duo wajoh. Asahhuhuma la yajuzu, asah daripado wajoh ni la yajuzu, tiado haruslah io, syartul khiyar. Ha, syartul khiyar. Tak mado. Sebab apo? Ilhaqan binafsihi. Kerano seolah-olah ilhaqan binafsihi, menghubungi denge dirinyo, diri bagi ma dio. Dio kiro gini. Masalahnyo, ore panggil jual beli ado khiyar. Neh, ado khiyar sampai 3 hari. Tapi make ni ni, nah, ore panggil jual gini, esok dio punoh doh. Pado khiyar sampai 3 hari, ha, tok leh. Ha, tok leh, tok soh. Kerano bare tu punoh. Ha, kerano bare tu punoh sebelum daripado habih khiyar ni. Tok leh. Asal la yajuz, tok soh. Ha, kito nok syarat khiyar ni. Kerano bendo tu, ore panggil punoh dulu daripado habih syarat khiyar. Tanbihun, juzima bil awwali fi suwarin. Juzima, dijazamkan bil awwali dengan, alah. Juzima bil awwali fi suwarin, dijazamkan dengan pihok, dengan bisyiqqil awwali. Bil awwali, yakni bisyiqqil awwali, dengan syiq yang pertamo. Apo syiq yang pertamo? Iaitulah yulhaqu bijinsihi. Ya, ado yulhaqu bijinsihi tu so, yulhaqu binafsihi tu so. Makno syiq yang pertamo iaitulah yulhaqu bijinsihi. Ha, ni jazam, buke ado khilaf. Ha, tadi masalah khilaf. Nah, ha, sini ya tu, fafihi khilaf, fafihi wajhan, fafihi wajhan dulu. Duo wajah ado khilaf lah. Ha, tu dio. Deno ni. Baco batu wak tak apo. Ha, baco batu wak tu tak apo. Tapi baco menguak, lepah menguak, menguak, ha, sudoh. Ha, nah. Tanbihun, juzima bil awwali fi suwarin. Dijazamkan bil awwali dengan syiq yang pertamo, fi suwarin, pado beberapo masalah. Minha, setengoh daripadonyo daripado suwar. Dio kato, man khuliqa lahu wajhani. Mereko yang dijadi baginyo, bagi mereko duo muko. Ha, duo muko, yo ado duo muko. Wa lam yatamayyaz az-zaidu minhuma. Yang tiado terbezolah oleh hok lebih daripado duo. Hok mano hok lebih? Ha, hok mano hok asal? Tahu. Ha, ni. Buleh guno belako lah. Apo hukum? Yajibu ghasluhuma qat'an. Wajiblah oleh basuh keduo-duo wajhan sani tu. Qat'an qaulan wahidan bila khilafin. Hok ni panggil lain lah. Ha, hok ni. Ha, ilhaq apo? Ilhaq dengan jenih dio ni. Ha, dah. Makno tu tiap-tiap muko gak. Ha, tu umum. Tiap-tiap muko dibasuh. Wa man khuliqat bila bakaratin. Ha, makdam mereko ni perempuan. Khuliqat, dijadi akan man dengan tak ado bakaroh. Nampak dak? Ha, dah. Tak ado bakaroh. Ha, tu dio. Sifat bakaroh yo tak ado. Nah, laha hukmul abkari qat'an. Baginyo, bagi man ni, hukum bikir qat'an, yakni qaulan wahidan bila khilafin. Masalah lah nah. Masalah yo kalu kito sebagai wali ke. Misalnyo kito sebagai wali nok nikohkan akan dio. Kalulah kito ado ore bikir deh, perempuan anok dak nok bikir. Maka kita ni orang panggil lah dah, wali mujbir. Ha, maka kita boleh menikah dengan tanpa izin kita, ijbar boleh. Tapi dia ni, seorang ni, anak ni, ha, barang datang, kita buat wali deh. Mana fikir tak ada. Ha, geluh-gelah gitu. Ha, dah lah, nak royak. Ha, tak ada sifat fikir dia. Lepas tu lah, dia pakai fikir ke pakai dara. Ha, dia hukum dara. Hukum, ha, panggil laha hukmul abkar. Hukum fikir. Ha, nak nikah kan sunat minta izin ke. Ha, bolehlah kita nak ijbar ke. Nah. Laha hukmul abkari qat'an. Wa man atat bi waladin li sittati ashhurin. Ha, padahal kita kata nadir tu, perempuan tu dijadikan akan dia dengan tak ada sifat fikir tu. Ha, dah. Adapun masalah dua muka tu nadir tu. Adapun masalah ni beranak dua 6 bulan tu jadi nadir lah. Ha, dah. Wa man atat bi waladin li sittati ashhurin wa lahzataini minal wat'i. Dan mereka perempuan yang datanglah ia man dengan anak. Nah, lepas tu datang saat ni 6 bulan ya. Dan 6 bulan 2 lahzah. Tapi 6 bulan 2 lahzah minal wat'i, start daripada wati-wati, 6 bulan 2 lahzah tu jadi beranak. Beranak 6 bulan 2 lahzah ya. Yulhaqu bihi qat'an. Nah, jadi hubung akan dia akan walad dengan dia dengan wati'i, dengan pok yang wati tu. Nah, qat'an. Padahal nadir. Lepas tu orang panggil dihukumkan dengan jenis. Mana tu, ha, anak dia lah. Mana dia wati, lepas tu, ha, misalnya beranak 6 bulan. Nah, maka orang panggil dibangsa anak tu kepada pok. Hok ni pun pakai hok tu. Ha, pakai hok tu. Hok ni panggil 6 bulan 2 lahzah. Beranak tu dibangsakan anak tu kepada orang yang wati tu. Kalau ada suami lah. Ya kan kena minal wat'i yulhaqu bihi. Dihukumkan akan dia walad dengan dia. Dihubungikan akan dia akan walad dengan dia dengan wati'i. Dengan pok yang wati, anak pok lah. Qat'an, bukan zina dah lah. Dia anak pok lah. Qat'an yakni qaulan wahidan bila khilafin. Wa in kana nadiran, dan jika adalah ia rujuk pada ityanul walad li sittati ashhurin wa lahzataini. Ityanul walad li sittati ashhurin wa lahzatain. Beranak tu lah, beranak 6 bulan 2 lahzah tu. Dan jika adalah ia, saat ni lah, mendatangkan akan anak beranak tu bagi 6 bulan 2 lahzah tu, nadiran sekalipun. Tapi orang panggil yulhaqu bi jinsi ni. Ha, ada. Ha, ada. Jenis ke, bila wati, ha, lepas pada tu ke, nah, duk 9 bulan, lepas tu beranak masalah. Maka digolek-golek dihubungkan. Nah, jenis dia, dia panggil, apalah, nah, ada. Ha, orang panggil di beranak 6 bulan tu nadir deh. 9 bulan tu golek lah. Ha, maka kita tahu, hok golek jenis-jenis orang tu beranak bala tu 9 bulan ke, dihukumkan akan anak tu bagi pok lah. Hok ni hok nadir semua dihukumkan anak bagi pok lah, kira gitu. Wa juzima bissani fi suwarin. Dan dijazamkan, dijazam makna tak ada khilaf lah. Fis sani, yakni fi syiqqis sani. Ha, apa nama fi syiqqis sani? Yakni yulhaqu bi nafsihi. Ha, panggil yulhaqu bi nafsihi. Ha, dihubungikan akan dia dengan diri dia, bukan dengan jenis dia. Fi suwarin, pada beberapa masalah. Minha, setengah daripadanya, daripada suwar tu, al-asbu'u az-zaidu. Anak jari, asbu'u makna jari yang lebih. Jari lebih. Ha, tu dia. Jari lebih. Makna tu kita ni jari sebelah. Ha, pada golek-golek lima jari. Ya ada lima jari tu asal. Ya tumbuh pula sekali lagi jadi enam jari seorang tu. La yulhaqu bil asliyati, tiada dihubungi akan dia, akan jari yang lebih tu, seputung tu. Bil asliyati, dengan jari-jari hok asal. Fid diyati, pada bayar diyat. Qat'an, jadi qaulan wahidan bila khilafin. Jadi kalau masalah kita kerat jari asal dia, hanya ada 10 ekor unta dak? 10 ekor, 10 putung ni jadi 100 ekor, ha, gitu. Bo tiba orang bang kerat jari hok lebih, bukan jari hok asal. Maka di situ tak kena bayar diyat. Ha, pakai kena bayar hukuman. Yani, la tulhaqu bil asli bid diyati, fid diyati qat'an. Yani, bal fiha hukumatun. Ha, gitu. Pakai padanya, pada kerat akan jari hok lebih tu, ya ada bayar lah. Ha, tapi yang panggil nak ambil diyat tu tak boleh. Ya ambil bayar. Ambil hukuman. Yo ado dale bab jinayah ye. Yo ado hukumah, yo ado arsyu, yo ado al-arsyu, yo ado diyah, gitu. Ha, tengok sano. Wa kaza sairul a'dha'i. Kaza ka asbu'il zaidi, seperti mano ore panggil jari yang lebih tu sairul a'dha. Ore panggil yang tinggal lagi daripado anggota az-zaidah yang lebih. Atau jari lebih, ataupun gapo lebih, gapo lagi? Jari lebih, lepah tu gapo lagi? Ha, hok lebih dio. Ha, hok lebih dio. Ha, tu dio. Ha, ore panggil lah ni, mako bayar hukumah. Ha, bilo ore yang berjinayah misalnyo, yo jari lah, jari ni, so dio, demo gi kerak jari hok lebih. Mako tak, mano demo jinayah, mano demo kerak jari kito tu. Kito nok ambik 110 ekor unto tak leh. Ambik hukumah sajo. Ado demikian lagi anggota-anggota yang lain hok lebih dio. Mako bayar hukumah, buke bayar diyat dok. Al-qa'idatu at-tasi'ata asyaratah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.